Ya gue kalau ke sekolah tuh nyokap gue selalu suruh gue tuh rambutnya tuh harus di belah tengah. Gue benci banget. Kenapa sih lagunya harus ini? Terus? Terus? Ah, terus gak apa ceritain di belah tengah gitu terus? Ya rambutnya di garis gitu, di tengah gitu. Terus gue tuh suka sebel karena gue harus pakai apa rambutnya. Rambut gue tuh sepinggang, Bo. Kayak kuntilanak sih sebetulnya ya. Dikepang gitu terus gue bilang, mah potong aja deh rambutnya. Udah deh, jangan macam-macam ya kalau gue bilang gitu, karena oma nggak suka kalau cucu perempuannya tuh rambutnya pendek. Terus gue dikepang tiap hari, rambut gue dikepang dua sampai beku tuh, Bo. Dulu SD gue tawa ya, Bo. Gue sedih banget ya, maksud gue, aduh, ini gara-gara dikepang nih, gara-gara panjang. Terus karena berkutu gitu ya, tuh SD ya, lo bayangin. Emang nyokap gue tuh disisir pakai sisir selit, di bawahnya dikasih kertas putih. Terus nyokap gue sambil komen gitu, udah yang penting nanti kalau kutunya keluar, mama suapin gitu. Terus gue cuma gak tau, jadi kangen aja sama nyokap gue. Iya, dari tadi kangen. Gue cemen nih ya. Enggak lah, gak cemen. Nanti kan mau pas banget di liburan besok bisa ketemu sama Mama Betty di Bogor. Iya, ya, mudah-mudahan ya. Kalau ada Mama Betty, bilang sama Mama Betty. Gak banyak sih, cuman gue sayang banget, cinta banget. Gue cinta mati sama ibu gue. Gak ada hal apapun yang bisa bikin nyokap gue susah. Sorry ya kalau gue yang suka buat nyusah. Semua mama, I love you mama. Make you happy, baby. Happy morning with Indie Band.